Wi kaunti ya Nyamira Homusiko Kongo Mugeni igaringe gati yabarai ba Mokoba Dr. Fred Matiang'i gochia Sinka yomo Senator Hokisi Rijade Onyonka kakwana hokongo niga teruna Matiang'i niga isaine kobo murai wense na kubwatisi kusena kubolia bananchi kumubwatisi yokongo habolire kesa kukyo mugusigo chamo na kwane kibuna kumusira kere Matiang'i asokwa ne kibuna nguchikoira roborai asobo chole bonene boli bosigo mwaka wechirubere 2025 asa mochabarai bali batali kumubwatesi Matiang'i kurwa sorogongo rwagusi bono korangi ambe njire kugusa ngaye kugusa moro juji pero uje Matiang'i bona tutio to bwata na koro Nyamira totoko ende ujusi egusaba twesi ganto tutawe na tora atiga kyote toko karibishe diro mapema na yunga kio naro kibage ndia dango be kadi chichabi tawo mapema watara be keche mapema watara be chichabi Desember totala mo chia ndege saukio mo usi goso anga ni mawata ono mai tuensi na aba usi tori pero tora ali seneti monta tayo onya o differentiating ai no yo Nyamira no yo provinsi kwa neke usi olinde nawa ya mole mugwate kiongozi kino ino mwa machorete ntoka nali na mugo to ati baisi yai olinde Charles kumora na bana moja mwate bijoginda lende joginda na ko mwate bijoginda lende nga komwa mwanjire mwa mwirili baka na bagusi andi ga to boso ko kenyengi baka mwa mate gago tarusi ebintu birata unatiko kora byokole to boso asegeza ukyomo busi nabo no to boso ese ne tiaria nyonga wiltedio abasene dali bato kore cheche nyetali ndo nanga mwali ka majara weekend mwiwe uburo bato cheche dionero motevinga garo to mwanjira to mwirobora ale tesiko isegeza ukyomo busi so the 6th wewe songa mbele usiogopa songa mbele usiogope. Kenya is with you and tutasimama na wewe.